достар, сираттағы конкурсантыбыз Илсур Айтқолов Көкәрсін районынан һәм уға бейу халусы Илгиз ағай Нигматуллин. Хаумағығыз? Хаумағығыз. Несік кәйіфтәрігіз һәм нендей ниеттермен келдігіз бүгін? Яңғыз бейу бүгін. Һәм дә һунарсы дигән бейуді алып келдік. Фәзият Гамошгаскаровтың бейуі. Ниетләребез зур. Беренче турда еңер бит дип уйлайбыз. Ныклап әзерләндек. Илгиз ағай, белеугіз электен өзіңіз Стәрлітамақ бейу театрында ижадығызды башланығыз бетінде. Хәзір мына шунда еш бейушлерге, егіттерге, қыздарға өзіңіздің осталығыңызды мына тапшырағыз деп әйтсек те хата болмас, шулай бет. Дөрес, әйе, шулай. Менә Күгәрсен районында бүгенге көндә безнең коллективта 200-гә якын бала тәрбияләнә. Һәм дә шуларның иң беренче булып килгән ир-егет ул Илсур Айтқолов. Ышанып килде, ата-әсәләр миңа ышанып тапшырды. Хәзер инде менә Стәрлетамак агарту техникумында укып йөри, беренче курсында. Бию юлын һайлавы мин уйлыйм бушка түгелдер дип. Илсур, һиңә уңыштар, һиңә ышанабыз диде. Соңғы вакыттарда яңгыз бейген егеттер юкка сыкты дип әйтә алам. Мына ысынлап та мин шуны уйланганым бар. Безнең былтыргы баяктала быел да тәүге елдар улар күп килгәннәр ул буын. Хәзер бик әзгеләр, яңгыз башкаручылар, башкорт ир-аттарның, егеттердің биюгә, яңгыз биюгә ниндәй теләктәре, ынтылыштары кәмене хүлпән булып калды. Буны әлбиттә кәйефті қыра, бұна оның сәбәптәрін білірге ені һәм несік кіна болмаған ир-егеттердің башқұрт бейуінде тұтқан өз ролі бар. Һәм башқұрт бейуінің ир-егетке халынған өзіне гына хас үкмәткеһе мәғәнәһе бар. Чөнки біздің ир-егеттер олар үзләренсә, үзләренең холқы, фигыле үзләренсә һәм олардың бейүдәре лә шулай. Балалар байығында қасандыр біздің Илсур Айтқолов урын алғайны һәм бүгін Илсур өлгіріп, үсіп, етіп, олар байығына юл алған. Әйдәгез қаршы алайық, Күгәрсен районынан келген Илсур Айтқолов Һунарсы бейуме.
Һунарсы биюе башҡорт бию сәнғәтенең классик биюҙәренең береһе, алтын фондта һаҡланған биюҙәрҙең береһе. Был биюҙе кемдәр генә башҡармаған, ниндәй генә сәхнәләрҙә ул күрһәтелмәгән һәм бик күп мәшһүр биюселәргә исем асҡан, дан килтергән был бию. Шулай бит, хөрмәтле беҙҙең жюри ағзалары. Һунарсыларҙы беҙ бик күп күргәнебеҙ бар һәм һәр һунарсы үҙенсә күңелендә һунарсы һәм сәхнәгә лә шуны еткерә алалыр тип уйлайым. Ләкин башҡорт ир-аттарының һәр береһе үҙенсә һунарсы. Шуға күрә лә беҙҙең бию сәнғәтендә һунарсы биюе йәшәйҙер ул. Был бию һеҙҙе әсир итә алдымы, һоҡландырҙымы? Әлбиттә, һоҡландырҙы. Илсур ҡусты шәп бейене моменттар булды инде, һорауылар. Башан суҡтың, яҡып суҡтың, шулай урманға барып индең, бөтәһен дә ҡурҡытып үттең, һинең бөтәһе ҡасып киттеләр һинән. Һин беренә тота алманың. Уртаһында дирәк шул етешмәне инде. Башта танауынан тын алдың, аҙаҡта ауыҙ менән тын ала башланың, хәлең бөттө инде. Шул физик яҡтан формаң тоже дирәк етешмәне инде. Былай шундай ауыр техник яҡтан бик ауыр бейеүҙе алғаның өсөн һиңә рәхмәт. Молодецсың, ҡурҡманың шул бейеүҙе күрһәтергә. Бына Илсур ҡусты бер әйбер бар. Бер закон бар сәхнәлә. Әгәр дә сәхнәлә актерҙың яки бейеүсенең эш эшләгәне күренһә, был әлбиттә насар күренеш. Һин ныҡ тырыштың, мына тырышыуың күренеп торҙо. Еңеллек юғала ныҡ тырышҡан ваҡытта. Һин оҙаҡ бейейһеңме был бейеүҙе? Юҡ. Күренә шул. Мына был һинең бейеүең күңелеңә ятманы, еңеллек юғалды. Һиңеп етмәгән тегеҙ. Әйе, шуның өсөн тырышлығың ғына күренде. Актер кеше мына театрда сәхнәгә сыҡҡанда ныҡ тырыша премьера ваҡытында. Ул я көлкө, я йәлләү тойғоһо ҡалдыра. Бына һиндә ундай әйбер булмаһын өсөн, ҙур сәхнәгә сығыр алдынан, һин бер нисә тапҡыр, бәлки кеше алдында сығыш яһапмы, һин был бейеүҙе үҙеңә кертергә тейешһең, үҙеңә алырға тейешһең, үҙеңдең күңелеңә алырға тейешһең. Еңеллек була. Әлбиттә, тырышлығың өсөн рәхмәт. Һин бейеү сәнғәтен яратаһың, күренеп тора. Шуға һиңә уңыштар. 16 ғына йәш бит әле ул егеткә. Шулай, аңлайым инде мин. Илсур ҡусты, һин бик ауыр бейеү һайлағанһың техник яҡтан. Ҡарап отырам, ныҡ тырышып бейенең, хәлең бөтә башланы. Мен әйтәм, барып итәм. Арыһаң да күрһәтмәнең, арығаныңды бейеүҙе тапшырып ҡуйҙың. Аныһы һиңә афарин. Һин бейеүҙе ташлама. Бейеү һинеке. Бейеү һиңә килешеп тора. Киләсәктә уңыштар, яңы бейеүҙәр теләйем. Рәхмәт. Афарин. Иң йәш ҡатнашыусы икәнегеҙҙе яңы ғына күреп торам. Балай ҡарап торғанда бик ҡыйыуһығыҙ сәхнәлә, ысынлап та оҙаҡ ҡына йылдар шөғөлләнгәнегеҙ күренеп тора. Мөкибән китеп ҡарап ултырҙым, һоҡланып. Ысынлап та беҙҙең йәштәр шундай тырыш, халыҡ бейеүен онотмай, тарҡатмай, үҙҙәре нисек кәрәк шулай итеп баҫып, дөрөҫ бейергә ынтылғандары өсөн бик шатлыҡлы хәл был. Рәхмәт һеҙгә ҙур итеп, уңыштар һеҙгә. Был композиция башланыу менән уйға килдем. Был мына ниндәйерәк бейеү булыр икән, нисегерәк мына беҙгә хәҙер ташлап һалыр икән бейеүсе. Һәм беренсе секундтан мына ошо сәхнәгә сыҡты, мына шунда шул уҡ секундтан йөрәкте алды. Афарин тип әйтәм, мына был байыҡ. Мына был байыҡ. Мына ҡарағыҙ. Хәҙер ошо егетте алайыҡ. Һәм мына беҙҙең беренсе сығыш яһаған егетте алайыҡ. Мына ер менән күк арағы. Мин әлбиттә Шулай була инде. ошо Һәр ижадсы егеткә үҙенсә ҡабатланмаҫ бит. бөтөн йолап ошонда һаҡланған. Шуға был егеткә мин афарин ғына тип әйтәм. Ул көйө лә уңышлы һайланған. Үҙе лә мына шундай профессионаллардан ҡалышмай мына ошо әйтеп бейеүе, ул үҙе бер мөғжизә. Һәм мына бер генә һорау, үҙеңдең тормошоңда бейеү менән бәйләйеңме, әллә икенсе берәй һөнәр алырға тораһыңмы? Әйе, бейеү менән. Бейеү менәнме? Бик әйбәт. Алла бирһә, шундай бейеүсе ишетерһегеҙ әле. Шундай үрҙәргә етергә яҙһын һиңә, йәме? Һин булдыраһың. Афарин. Был бейеүҙе ошо Күгәрсен районында ныҡ тыңғыһыҙ бер ғаилә бар. Ниғмәтуллиндар. Илгиз Ниғмәтуллин балаларҙы бейетә ул анда. Ул хәтәр бейеүсе. Үҙе лә килеп гран-при алды ул дуэтта бейеп, дуэт номинацияһында ғаиләһе менән. Мына ошо балаларҙы ул әҙерләй, егеттәрҙе, ҡыҙҙарҙы. Һәм ошо бейеүҙе сығарған сәхнәгә Илгиз шу тиктем янып йәшәй. Мына рәхмәт Илгизгә.
Мин Күгәрсен районы Марак авылынан Илгиз Нигаматуллин. Халил Ишбердиндин укучысы буларак, мин үземнең ансамбль балаларына ла оның биюләрен өйрәтәм. Ә хәзер һезгә Башкортстан егетләре дигән биюдән бер өдек күрһәтәм. Бұл биюдің әлбетте авторы Фәйзи Гаскаров, сәхнәгә сығарусы Илгиз Нигъмәтуллин. Әйдәгез, тәүге һандарды Илгиз өсөн қояйык. Хөрмәт иткән, яраткан, безнең башкорт биюенә зур өлеш индергән егетебез Илгиз Нигъмәтуллин. Зур рәхмәт һеҙгә, хөрмәтле жюри әгъзалары. Биюсе егетебез өсөн буласак сәхнә йондоҙы, Башҡортостандың буласак халыҡ артисы өсөн ниндәйерәк баһа ҡуяғыҙ, хөрмәтле жюри әгъзалары? Ҙур рәхмәт. Беҙҙең халыҡ артисына һеҙ түбәнерәк баһа ҡуйҙығыҙ, Азат Ахмадович. Ярар. Ҙур рәхмәт сиңә уңыштар. Хөрмәтле телевизор ҡараусы дуҫтар, ошо мәлде, ошо ваҡытты хәтерегеҙҙә ныҡ тотоғоҙ, яраймы? Йылдар үткәс иҫегеҙгә төшөрөгөҙ. Әһә, был егет байыҡта бейгәйне бит әле, һунарсы бейеүмен тип. Бәлки ҙур сәхнәләрҙе Алла бирһә шаулатып, ижад йылдарында ҙур сәхнәләрҙә ҙур дандарға лайыҡ булыр әле беҙҙең егетебеҙ. Уңыштар һеҙгә. Илгиз ағай, һин ысынлап та сәхнә артынан Илсурға ҡарап тордоң да үҙең саҡ сығып бейей алдың, шулай бит? Ой, шулай, Ильяс ҡустым, шулай. Ҡарап торғанда үҙең сәхнәлә еңелерәк һымаҡ. Әйҙә инде Илсурҙың үҙенән һорайыҡ. Илсур, рәхимет, молодец, афарин. Үҙеңде нисек тойдың? Сәхнәгә сыҡҡас та мин былай ҡурҡманым. Һәм күреп тордом, образға инеп киттең. Һәм инде шундай дәртле егеттәр бейеүселәр булғанда беҙ саҡ ҡына бергә бейеп үтмәһәк, хата булыр. Шулай бит?